Petit poème, on retrouve évidemment des petits poèmes de Victor Hugo. L'autre, tiré toujours évidemment de l'art d'être grand-père. Viens, mon Georges. Ah, les fils de nos fils nous enchantent. Ce sont de jeunes voix matinales qui chantent. Ils sont dans nos doigts, ils sont dans nos logis, lugubres, le retour des roses, du printemps, de la vie et du jour. Leur rire nous attire, une larme aux paupières, et de notre vieux seuil fait tressaillir les pierres de la tombe entr'ouverte et des ans lourds et froids. Leur regard radieux dissipe les effrois. Ils ramènent notre âme aux premières années. Ils font rouvrir en nous toutes nos fleurs fanées. Nous nous retrouvons doux, naïfs, heureux de rien. Le cœur serein s'emplit d'un vague aérien. En les voyant, on croit se voir soi-même éclore. Oui, devenir aïeul, c'est rentrer dans l'aurore. Le vieillard gai se mêle aux marmots triomphants. Nous nous rapetissons dans les petits enfants. Et, calmés, nous voyons s'envoler dans les branches notre âme sombre, avec toutes ces âmes blanches. Georges et Jeanne. Moi, qu'un petit enfant rend tout à fait stupide, j'en ai deux, Georges et Jeanne, et je prends l'un pour guide et l'autre pour lumière, et j'accours à leur voix, vu que Georges a 2 ans et que Jeanne a 10 mois. Leurs essais d'exister sont divinement gauches. On croit, dans leurs paroles où tremblent des ébauches, voir un reste de ciel qui se dissipe et fuit. Et moi qui suis le soir, et moi qui suis la nuit, moi dont le destin pâle et froid se décolore, j'ai l'attendrissement de dire, ils sont l'aurore. Leur dialogue obscur m'ouvre des horizons. Ils s'entendent entre eux, se donnent leurs raisons. Juger comme cela disperse mes pensées. En moi, désir, projet, les choses insensées, les choses sages, tout, à leur tendre lueur, tombe. Et je ne suis plus qu'un bonhomme rêveur. Je ne sens plus la trouble et secrète secousse du mal qui nous attire et du sort qui nous pousse. Les enfants chancelants sont nos meilleurs appuis. Je les regarde, et puis je les écoute. Et puis je suis bon, et mon cœur s'apaise en leur présence. J'accepte les conseils sacrés de l'innocence. Je fus toute ma vie ainsi. Je n'ai jamais rien connu dans les deuils, comme sur les sommets, de plus doux que l'oubli qui nous envahit l'âme devant les êtres purs d'où monte une humble flamme. Je contemple, en nos temps souvent noirs et ternis, ce point du jour qui sort des berceaux et des nids. Le soir, je vais les voir dormir. Sur leur front calme, je distingue
ébloui, l'ombre que font les palmes, et comme une clarté d'étoiles à son lever, je me dis, à quoi peuvent-ils donc rêver? Georges songe aux gâteaux, aux beaux jouets étranges, aux chiens, aux coqs, aux chats. Et Jeanne pense aux anges. Puis, au réveil, leurs yeux s'ouvrent, pleins de rayons. Ils arrivent, hélas, à l'heure où nous fuyons. Ils jasent. Parlent-ils? Oui. Comme la fleur parle à la source des bois. Comme leur père Charles, enfant, parlait jadis à leur tante Dédé. Comme je vous parlais, de soleil inondé, ô mes frères, au temps où mon père, jeune homme, nous regardait jouer dans la caserne, à Rome, à cheval sur sa grande épée, et tout petit. Jeanne qui dans les yeux a le myosotis, et qui pour saisir l'ombre entr'ouvrant ses doigts frêles, n'a presque pas de bras, ayant encore des ailes. Jeanne, harangue, avec des chants où flotte un mot, Georges beau comme un dieu qui serait un marmot. Ce n'est pas la parole, ô ciel bleu, c'est le verbe. C'est la langue infinie, innocente et superbe que soupirent les vents, les forêts et les flots. Les pilotes, Jason, Palinure et Typhlos, entendent la sirène, avec cette voix douce, murmurer l'hymne obscur que l'eau profonde émousse. C'est la musique éparse au fond du mois de mai que fait que l'un dit j'aime et l'autre hélas j'aimais. C'est le langage vague et lumineux des êtres nouveau-nés que la vie attire à ses fenêtres et qui, devant avril éperdu, hésitant, bourdonne à la vitre immense du printemps. Ces mots mystérieux que Jeanne dit à Georges, c'est l'idylle du cygne avec le rouge-gorge. Ce sont les questions que les abeilles font et que le lys naïf pose aux moineaux profonds. C'est ce dessous divin de la vaste harmonie, le chuchotement, l'ombre ineffable et bénie, jasant, balbutiant des bruits de vision et peut-être donnant une explication. Car les petits enfants étaient hier encore dans le ciel et savaient ce que la terre ignore. Ô Jeanne, Georges, voix dont j'ai le cœur saisi, si les astres chantaient, ils bégaieraient ainsi. Leur front tourné vers nous, nous éclaire et nous dore. Oh, d'où venez-vous donc, inconnu qu'on adore? Jeanne a l'air étonné, Georges a les yeux hardis, il trébuche. Encore ivre du paradis. Victor Hugo, HH, c'est-à-dire Hauteville House, 8 août 1870, et lu donc aujourd'hui par Cham, sans doute pour la xème fois, mais qu'importe, c'est tellement magnifique, hein, tellement magnifique, qu'on ne saurait s'abstenir de lire ce genre de magnifique poème. Donc Victor Hugo dans l'art, alors je crois que ça s'appelle, oui, l'art d'être grand-père. C'est tout un art, comme dirait Gigi, n'est-ce pas, hein? Un petit coucou à Gigi, qui est grand-père évidemment. Donc un petit coucou à Gigi. Bon Noël à toi évidemment, et à toute ta petite famille. J'en profite en même temps pour te souhaiter cela, sous la forme d'un poème. Alors je pense évidemment
hein, à Morane, à Fanny, à Manon, évidemment par ordre chronologique peut-être, Gigi, Josette, Isa, Pascal, alias Pass, mais qu'on appelle Pat, on va comprendre pourquoi, mais c'est comme ça. Donc, donc Pass, Anne, Isabelle, je vais dire Xavier. Ensuite, nous avons donc ensuite nous avons les autres, évidemment les enfants de toutes ces personnes-là. Déjà nommés, donc alors Sébastien, on pense à Seb, on pense à Juju, Julien évidemment, on pense donc à Manon, on pense et j'en passe, hein, on pense à voilà, j'en passe, toute la famille, voilà, toute cette petite famille réunie. À bientôt, et c'était le petit poème du jour.